9:24 is expected to arrive 15 minutes delayed. Il treno regionale di Trenitalia delle ore 9:08 Belgrado Centrale è in partenza in ritardo dal binario 1 piazzale est. Ferma in tutte le stazioni. Il treno Italo Alta Velocità 9968, proveniente da Napoli Centrale e diretto a Milano